piccolo inconveniente perché non abbiamo capito bene il messaggio che ha ricevuto il presidente. Allora mi diceva, questo messaggio conteneva che Tommy è il presidente e Jerry e Giovanni. Sì, però mo vicino a Tommy e Jerry siamo a cercare a due due Purpesse. Due purpesse. Se due purpesse mo. Due purpe alla fine, presidente napolitanamente, due purpe per queste due purpe che vogliono affiancarsi a Tommy e Jerry che abbiamo qui in radio, possono chiamare e ci fanno sapere. Pronto? Ah, poco, mamma, stai scaletta, ma non c'è dire che sta facendo una scivazza. Ah, mo, non preoccupare, mo. Ciao papà, il fianco morire, non sono là. Aspetta, fammi piano, andiamo a metà. Pronto?